بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين", fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis ki raporte par Bukhari, li pe dir nou, "خير الناس قرني", meyer dimoun, se dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "ثم الذين يلونهم", answit lepok ki swiv toutswit apre. Ki vedir lepok ki swiv toutswit apre, se lepok de bann tabi'in. "ثم الذين يلونهم", e deziem lepok ki swiv apre, se lepok de bann tabi' tabi'in. Lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lakel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba finn viv, finn pratik Lislam, bann premie mizilman, bann premie krwayan. "خير الأمة", meyer ummat, "أخرجت للناس", ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre parmi dimoun. Answit, bann mizilman ki finn anbras Lislam apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se bann tabi'in. Boukou, boukou bann dimoun pie, boukou bann oulama ki finn viv toutswit apre lepok bann sahaba, e insi ki bann lepok ki finn vini, bann lezot, bann mizilman ki finn viv, finn trouv sa bann oulama ki finn viv, ki finn zwenn bann sahaba. Sa trwa zenerasion ki nou apel sa laz dor de Lislam. Laz dor de Lislam, kot dan sa lepok, dimoun ti pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun ti ena plis iman, dimoun ti ena plis lobeisans, dimoun ti ena plis sinserite, dimoun ti konn valer din Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun ti ena plis konesans, konesans otantik, a tel pwin ki bann oulama finn met sa kom enn reper. Si ou anvi kone eski ou pe viv enn Lislam ki konform a Lislam ki inn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, retourn ou ver sa trwa zenerasion. Si ou anvi kone ou salat, sipa samem salat ki ou pe fer la, koumsa mem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer li, retourn ou atraver bann informasion, bann liv, al gete eski dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok bann sahaba, dan lepok bann tabi'in e bann tabi' tabi'in, eski zot finn pratik salat dan sa fason? Si ou anvi kone krwayans ki ou ena, iman dan Allah ki ou ena, fason ki ou pe krwar dan Allah, fason ki ou krwar dan Koran, dan ou krwar dan Jannat, dan Jahannam, dan bann kiksoz invizib, eski sa krwayans ki ou pe krwar la, li otantik? Alor, retourn ver sa trwa zenerasion. Alor, kouma nou dir ki boukou bann oulama finn met sa kom enn reper pou kapav departaz Lislam otantik e Lislam defigire. Wi, Lislam inn defigire e kontinielman li pou defigire. Kontinielman li pou defigire ziska ki pou enn moman pou arive kot Lislam pou disparet. Vre Lislam otantik finn exis dan sa trwa zenerasion, answit li finn koumans defigire peti a peti, ziska ki li finn, vedir, li pou termine enn zour pou arive. Alor, Imam Malik rahimahullah ta'ala, li dir, "لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح أولها." Zame sa oummat pou retourn lor sa lotantisite osi lontan zot pa refer zot, zot pa kadre zot avek bann zenerasion oparavan. Imam Malik kan inn viv? Imam Malik finn viv dan lafin lepok bann tabi' tabi'in. Alor, bann tabi' tabi'in, ki kan Imam Malik pe dir ki sa oummat pa pou retourn dan so glwar, dan so loner, dan so pwisans, dan so lafors, dan so stabilite, dan so lotantisite, dan so soumision pou Allah subhanahu wa ta'ala, "إلا بما صلح أولها." Exsepte si zot retourn ver bann rezon pou lakel sa bann premie zenerasion finn fer viktwar. Zenerasion bann sahaba, bann tabi'in e bann tabi' tabi'in. Imam Malik osi, li ankor, li dir, Imam Malik dir, "من لم يكن يومئذ دينا", kan enn kiksoz ki ou pe pratike kom relizion, "ما لم يكن يومئذ دينا فلن يكن اليوم دينا." Ki si sa pratik ki ou pe fer zordi la, sa Lislam ki ou pe pratike zordi, ou Lislam, sakenn ena enn Lislam zordi. Sak dimoun li pratik enn Lislam dapre so fason, dapre so lespri, dapre so fason ki li trouv bon, dapre so lavantaz, dapre so stati dan lasosiete, dapre lanvironnman ki li viv, dapre sitiasion kot li ete, sakenn ena so Lislam. Nou ena Lislam aristokrat, nou ena Lislam bann politisien, nou ena Lislam bann roder bout, nou ena Lislam bann zwiser. Sort kalite Lislam, sort kalite kategori dimoun nou ena. Politisien la, so Lislam, si dime bizin ador ros, li pou ador ros, formalite. Si dime li bizin bwar lalkol, pou bwar lalkol. Si li bizin may enn madam pou anbras li, parski minis sa madam la, pou anbras li. Alor, sa so Lislam sa, parski enn politisien li. Sa se Lislam de bann politisien. Zwisie la osi parey. Kan bizin dekrete enn kiksoz halal, li pou dekrete halal, si ena so lavantaz ladan. Kan bizin dir li haram, parski pena so lavantaz, li pou dir li haram. Alor, trouve, oubien li, li met kravat, li marse li. Me ou bizin konpran ki kalite Lislam li pou viv normalman. Pa neseserman ki tou dimoun met kravat, li bizin koumsa. Me kan nou pe dir bann aristo, ki li viv mem dan landrwa kot pa tann azann. Malgre ki nou azann, parfwa li al 2, 3 kilomet. So landrwa pa tann azann. Me kouma li viv li? Li viv enn lot kalite li. Enn lot kalite Lislam. Enn Lislam enn fwa par an. Enn Lislam enn fwa par an. Kan enn fwa par an la, ki ete sa? Kan enn mayet. Akoz Bakrid osi, kan enn mayet, ou kapav trouv li. Sa se enn kategori dimoun. Alor, Imam Malik, rahimahullah ta'ala, li pe dir nou ki, dan tou sa variete Lislam, dan tou sa kalite ka de figir ki dimoun pe pratik Lislam, li dir, "ما لم يكن يومئذ دينا فلم يكن اليوم دينا." Ki kiksoz ki pa ti konsidere din oparavan, zordi li pa aksepte kom din. Savedir ki nou reper, se sa trwa zenerasion. Sa trwa zenerasion, se sa nou benchmark, kouma nou kapav dir. Se sa nou model, nou mezir. Lor la ki nou mezir, eski nou dan le drwa semin oubien nou pa dan le drwa semin. Sinon, frer an Islam, sa laz dor de Lislam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki finn dir, kan bann sahaba finn demande, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, أي الناس خير؟" Ki meyer dimoun? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "أنا", san larogans, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam meyer insan. "أنا والذين معي", e bann ki avek mwa, nou, nou bann meyer dimoun. Parski sinserite de bann sahaba, li pena okenn konparezon avek sinserite bann lezot dimoun. Zot iman pena konparezon, zot soumision, zot sakrifis pena konparezon. Alor, meyer dimoun se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba. Answit, bann la finn dir, be apre, li dir, "Thumma alladhina yalunahum." Li dir, answit, bann ki finn vinn apre li, bann ki pou vinn apre zot toutswit, bann tabi'in. Answit, bann la pe dir, be ya Rasoulullah, apre? Li dir, "Thumma alladhina yalunahum." Answit, bann ki vinn apre. "Thumma alladhina ala al-athar." Bann ki lor mo tras. "Thumma alladhina ala al-athar." Answit, bann ki lor tras de sa bann la. Bann la pe dir apre, li res trankil. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la finn poz li kestion, kisannla meyer dimoun, li dir, mwa ek bann sahaba. E answit, bann ki swiv zot, ki vinn apre, ki pe swiv zot, bann tabi'in. E answit, bann ki vinn apre sa bann tabi'in, ki pe swiv sa bann tabi'in dan zot fason pratik Lislam. E answit, Muhammad sallam gard silans. Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, "Ka'annahu rafada man baqiya." Koumsi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn rezet, finn refiz pou kosionn, pou donn, vedir, enn verdik lor bann ki vinn apre, ki selman sa li donn garanti, sa trwa zenerasion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn garanti, Lislam otantik, se sa ki bann sahaba finn pratike. Se sa ki bann tabi'in, dan zot mazorite, finn pratike. Se sa ki bann tabi' tabi'in, bann ki swiv, sa zenerasion ki finn swiv, trwaziem la, se sa dan so, vedir, zeneralite ki finn pratik Lislam otantik. Me nou pe kontign viv. Sak zour ki enn lepok, sak zour ki pase, sak semenn ki pase, sak mwa ki pase, sak lane ki ale, nou pe kontign elwagne avek lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek laz dor de Lislam, ki vedir ki nou Lislam, li pe kontign deteryore. Nou iman, nou pe kontign deteryore dan nou iman. Nou soumision pe kontign anpire, pe kontign vinn feb. Nou sinserite pe kontign afebli. Nou lobeisans pe kontign diminie. Nou lafors, vedir iman, pe kontign afebli. Nou linite pe kontign dan tou zafer, vedir li pe anpire de zour an zour. E sa finn predir par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "La ya'ti zaman illa alladhi ba'dahu sharrun mimma qablah." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn lepok ki sa ki pou vini la pli pir ki avan la. De zour an zour, li pou vinn pli pir dan tou se sans, e mem dan lavi materyel. Ou trouve ki limanite pe al ver enn deriv. Mem dan nou lavi materyel, lontan, kan ou mars lor semin, ou ena sekirite, zordi, pena sekirite. Lontan, dimoun pa ti pe ferm lafnet, zordi, oblize met antivol e ferm lafnet tou. Parski mem antivol nepli enn sekirite zordi. Zordi, ou bizin met alarm, ou trouve? Mem dan ou lavi, li koumsa. Parey koumsa mem, ou trouv saler. Lontan, pa ti fer sa kalite so la. Lontan, pa ti ena sa kalite konplikasion la. Zordi, vedir, tou kitsoz, kote ou lavi mondenn, kote ou lavi spiritiel, kote ou, vedir, lavi de toulezour, tou bann manze, bwar. Bann dimoun lontan, dir ou, manze ki zordi gagne pena gou. Lontan ki enn manze ti ena gou. Lontan ki ti donn bann parfin dan manze la, zordi pena parfin dan manze la. Parfwa vremem ou manz, ou al kot enn fast food, ou manz enn kitsoz, ou fini manze, ou pa kone mem ki ou'nn manze. Pena gou. Zis sa seasoning la ki inn anbet ou labous. Pena gou. E sa, li nanye, pena nanye de bizar ladan. Parski dounia pe al aladeriv. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Pe al aladeriv parski sunnat Allah. Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip ke tan ki zour koste avek Yawmul Qiyamah, tan ki bann zour pe koste avek Yawmul Qiyamah, Allah pou anlev tou kitsoz ki bon lor later. Parski Qiyama, kan pou ariv Qiyama, pa pou ena okenn kitsoz ki bon lor later. Tou sa ki bon pou fini. Ki li swa insan, ki li swa bann kitsoz sakre, tou pou disparet. Bann premie zenerasion fini ale. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa la. Kifer li pa la? Parski sa lepok la, li pa aproprie ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, parski enn lepok sal sa. Enn lepok malprop sa. Alor tou bann kitsoz ki sakre, ki prop, Allah subhanahu wa ta'ala fini anleve. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, li dir ki, إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ولكن بقبض العلماء. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou ras konesans sibitman koumsa, me li pou fer bann oulama disparet, bann oulama pou mor. Bann oulama, kisannla sa? Se bann dimoun ki ena konesans e osi bann dimoun ki ena lafreyer pou Allah. Anfet, enn alim, se selwi ki ena lakonesans e freyer pou Allah. Si enn dimoun ena konesans, li pena freyer pou Allah, li pa enn alim an verite. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe ramas dousman, dousman, bann ki ena khawf, bann ki ena lakrint pou Allah subhanahu wa ta'ala. Pou ariv enn moman, ou pa pou trouv zot. Kouma ou trouve zordi? Bann dimoun saz, bann dimoun ki dan zikrullah. Lor sime, zot pe fer zikrullah. Zot pe asize lor peron, zot pe fer zikrullah. Pe vinn boner dan masjid, tou pou trouv zot, dousman, dousman, pe ale. Ibadat pou koumans disparet. Ibadat pou koumans disparet. Se pou sa ki lontan, 20 an de sela, 25 an de sela, masjid inn fini, de saf inn fini plin avan azan. Zordi, apre enn rakat, saf la ankor vid. Sa se, vedir bann sign. Lontan, frer an Islam, ti met konpetision pou asiz lor premie saf. Zordi, pe met konpetision pou asiz lor dernie saf. Tou kiksoz pe sanze. Tilawatul Quran, ou riske fer letour Lil Moris, ou pa trouv enn dimoun dan sa ler la pe lir Quran dan masjid. Ki'nn arive? Ki vedir ki nou spiritialite, nou ibadat pe disparet. Zordi, ou al demann enn dimoun sadaka. Li donn sadaka. Koz zakat, sa osi zakat la osi parey, ou pe rode kot zakat, parski bizin trouv lefe zakat. Enn ta milion sa. Me kot lefe zakat la? Si pe tir par santenn de milion, bizin trouv li, pa trouv li. Nou pa pou al rant dan pli profonder kot zakat la pe ale, si pa pe kokin, me selman pa trouv li. Dimoun ti pe tir zakat, Allah mem kone komie zakat dimoun tire. Enn kiksoz ki'nn disparet, fi sabilillah. Al demann enn dimoun enn larzan fi sabilillah, gete dir ou. Swa ki dir ou li pena, li koz manti ar ou, swa li dir ou mo ena lintere. Fi sabilillah, inn aret done. Se enn de bann ibadat ki pe disparet de nos jours, fi sabilillah. San ki li obligatwar lor li pou li donn so frer, de bonn fwa, de bonn volonte de so kote, li tir larzan fi sabilillah, parski li krwar dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Li pena enn vre iman, selwi ki pa kontan pou so frer kiksoz ki li kontan pou limem. Alor, li ti pou tire, li done. Me zordi pena. Swa li pou dir ou, mo'nn fini tir mo zakat, swa li dir ou ena larzan lintere. Swa li koz ou manti, dir ou pena. Ibadat, sadaka, oubien fi sabilillah, pe disparet. A tel pwin ki dimoun, vedir ki boukou bann kiksoz ki nou ti pe fer, inn ale. Tasbih. Poz oumem lakestion, frer. Poz oumem lakestion. Ki dernie fwa ou'nn fer tasbih? Ki dernie fwa ou'nn fer tasbih? Dir mwa. Sa kantite verti ki ena dan tasbih. Sa kantite verti ki ena dan tasbih, subhanallah. كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن. De parol ki pez tre lour dan balans, ki leze lor lalang, ki Allah kontan. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Kan ou'nn dir sa dernie fwa? Kan ou'nn dir sa? Salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan, boukou kone, konn valer anvoy salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boukou dimoun kapav kone, boukou dimoun kapav pa kone, me selman mem ou pou kone, ou pa pou fer li. Mo pe dir ou mwa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "من صلى علي واحدا." Selwi ki finn anvoy enn salam lor mwa enn kout, "صلى الله بها عليه عشرا." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah anvoy 10 benediksion lor sa dimoun. Sa se enn de bann verti sa, me ena pli gran verti ankor. Selwi ki okip so letan avek salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn problem ki pa pou ena solision. Tou so problem pou ena enn solision. Sa se garanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me ou pou fer li? Ou pa pou fer li. Parski nou nepli ena sa bon, sa dibien dan nou. Nou mwins, nou dibien, nou mwins. Sa limier de iman pe afebli dan nou. Nou kone tousala. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "ماذا أعددت لها؟" Ki to'nn prepare pou lamor? Lamor pe vini. Kikenn pa kone ki so lamor pe vini? Kikenn pa kone pou ena bel problem si li rant dan kabar, li pa'nn fer namaz, li pa'nn donn zakat, li pa'nn fer haj, alor ki li ti kapav fer, tou li'nn fer. Linn depans so kas dan tou, me selman li pa'nn fer Hajj li. Li pa kone li pou al gagn bel problem dan kabar, me eski li reazir? Pa reazir. Ki fer? Parey kouma enn pil sa, frer. Iman kouma dir enn pil. Me si li feb, li pa pou alim tors la. Li pa pou alime, ou pa pou gagn lekleraz ar li. Si dan ou profon leker, iman la inn feb, eski sa lekleraz de iman pou manifeste dan ou lavi? Zame li pa pou manifeste, parski li feb. Mem ki kantite kiksoz ki ou pou fer, li pa pou reazir, parski linn deza vinn fini feb. Alor, donk, tousala pe montre nou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe bien dir ki dimoun dousma, dousma, bann ibadat, bann sahaba inn ale, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ale, bann sahaba inn ale, bann oulama inn ale, bann dimoun pie inn ale, tou pe ale, ibadat pe diminie, bann bon aksion pe diminie, mantalite, bann bon kalite pe ale. Ou rapel lontan, frer, eski ti bizin depans par santenn de milie pou mont lakaz? Sa ti pe mont lakaz. Ou vwazin ti pe mont ou lakaz. Petet bann zenn pa kone sa. Pa ti pe get, vedir, pa ti bizin bann bel, bel kontrakter, bel, bel, vedir, sosiete pou ranz ou lakaz. Ou vwazin ti pe ranz ou lakaz. Bann zanfan dan masjid, kouma namaz Fajar fini, fer anons. Kan sa? Lepok 1700 sa? Non, fek sa. Kelke zane de sela. Fer anons dan masjid, tou dimoun sorti la, al kot bay entel pou ranz so lakaz. Konbien kas? Zero. Pa pou enn sou. Me selman, sa sete lamitie ki ti existe, lafraternite ki ti existe, sinserite ki ti existe. Me zordi, kot inn arive? Zordi, tousala inn vinn zis lor papie, akademik. Nou koz li, koz li. Me selman, koze enn zafer, realite enn lot kiksoz. Alor, tousala, vedir, pe ale de zour an zour, li pe ale, nou pe koste avek qiyama. Nou pe koste avek qiyama. Pou enn zour pou arive, frer an Islam, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, bann konesans fondamantal osi pou anleve. Bann premie ledikasion pou anleve, inn fini koumanse. Si ou demann, ou pran 100 dimoun la, ou fer enn survey. Debout devan laport, dir li koumsa, be, enn mama komie gagne dapre Lislam, hein? Leritaz. Ou pou get enn kout rezilta la ki ete. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koz vre li. Premie konesans pou disparet dan latet dimoun, se konesans de leritaz. Pena aster sa. Alor, dimoun pa kone. Pourtan, kisannla la, so mama. Komie so mama bizin gagne kan li mor de so par, parski kouma li vinn lor later, kisannla met li omond, so madam? Dimoun etranze, kisannla met li omond? So mama inn met li omond. Me ki par pou so mama? Li pa kone. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa koz pou nanye, li koz revelasion li. Alor, trouve, sa osi pou disparet. Pa selman sa osi pou disparet. Pou enn zour, zordi, frer an Islam, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou dir yawm al-qiyama, wa qala, ya Rabb, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mo umma, mo pep finn tourn ledo avek sa Qur'an. Finn negliz sa Qur'an. Pou ariv enn moman, frer an Islam, sitan zour pe pase, nou pa'nn kone kot Qur'an ete dan lakaz. Dernie fwa nou tir Qur'an, mo papa ti mor. Sa, mazorite bann lakaz koumsa. Dernie fwa li ti lir Qur'an, li ti fer katam. Aster la katam to papa ki pou gagn. Pou asize ek so papa pou lir Yasin. Kan so papa ti mor, inn gagn 15 an de sela. Me pou enn zour pou arive, kot ou pou swaf, les mo lir enn tigit Qur'an, kan ou pou ouver Qur'an, paz la blan. Paz la blan. Qur'an pou ale, pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an pa pou res parmi pousier li. Qur'an osi pou ale. Tou bann kiksoz ki bon pou ale. Swa li pou ale, swa li pou detrir lor later. Me li pa pou reste pou temwagn qiyama. Bann bon kiksoz pa pou reste pou temwagn qiyama. Bann bon kiksoz swa pou anleve, parey kouma montagn Uhud, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir montagn Uhud, jabalun fil jannah, enn montagn ki pou dan paradi. Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev li. Kouma pou ariv sa? Dan ki fason? Alor, ena bann oulama dir, ki apel Rawda. Ena sertin bann oulama dir sa plas la pou al dan Jannat. Ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil jannah. Enn de bann interpretasion ki, dan lesans literal, ant lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ek so minbar, samem ki zot apel Jannat ka Tukra. Alor, sa plas la, dapre sertin bann oulama, li pa pou lor later, li pou anleve pou al dan paradi. Alor, salat, vedir Qur'an pou disparet, montagn Uhud petet pou ale, sa Rawda pou disparet, tou kiksoz pou, vedir tou bann kiksoz ki bon pou disparet lor later. Madina pou fini. Madina, lavil sakre de Madina pou disparet. Dan hadis Bukhari, dernie lepok, kan Qiyama pou arive, Madina pou vinn enn lazing. Pa pou ena nanye dan Madina, tou pou fini. Rwinn. Pa pou ena nanye dan Madina. Kaaba Sharif pou detrir. Kifer pou detrir? Parski koler Allah pa pou desann lor sa bann plas sakre. Alor, pou res zis bann pier de bann dimoun. Tou kiksoz ki bon pou anleve, me nou, frer an Islam, kot nou sitie nou, nou, kouma nou fer pou, vedir, sey retard sa prosedir lor nou, lor nou fami, lor nou zanfan? Sa ki inportan. Sunnat Allah, sa nou pa pou kapav bare sa. Nou pa pou kapav bare ki sak lane, sak mwa pou anpire. Respe, tou zafer pou ale. Me nou, kouma nou kapav, nou, dan sa sunnat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini dekrete, kouma nou, nou evolie dan sa sitiasion? Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn sertin bann rekomandasion. An bref, inshallah, nou pou koz sa dan deziem khutba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pe dir dan Quran, dan hadith ki trouv dan Bukhari, "ومن يعش منكم بعدي", selwi ki pou viv apre mwa, "فسيرى اختلافا كثيرا." Li pou trouv boukou diverzans, boukou diferans, boukou kontradiksion, boukou fason ki finalman ena enn kantite fason dimoun pe viv. Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so konsey, "فعليكم بسنتي." Tini ferm avek sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, premie, se so lansegnman. Sa se le sans literal. Lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pran sa, fer sa vinn ou priorite. Bliye lansegnman segonder. Bann lezot lansegnman, li pou swiv li avek benediksion Allah. Konesans akademik, bann lezot, vedir kiksoz, li pou swiv. Si ou enn bon mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala pou beni ou letan, pou benefisie lezot kiksoz. Me si ou negliz lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, par o detriman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman, pe galoup deryer lezot direksion. Kan get oumem, kan get ou konportman, ou konportman reflet akter, ou konportman reflet aktris, ou konportman reflet foutboler. Kan get ou stil, ou gagn tre seytan. Abe, frer an Islam, ki ou atann, hein? Ki ou atann pou par laswit? Samem ki pou atann. Ou pe grandi ou enn zanfan kouma seytan. Kouma ou le li azir avek ou kan ou vinn vie ou? Li azir kouma anz? Pou azir kouma demon ou? Kouma, كما تدين تدان. Ali radiyallahu anhu dir, kouma ou azir, kouma ou viv, dimoun, ou pou sibir lamem sor. Ou azir koumsa avek lezot, ou finn fer dimoun viv koumsa, dimoun pou viv koumsa mem avek ou. Alor donk, frer an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa Quran, dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn met sertin bann rekomandasion ki dan sa siklonn ki pe pas lor sa later, lor sa bann insan, lor sa, vedir lor sa dunya. Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou sertin rekomandasion ki kapav, vedir, protez nou dan sa siklonn. Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn pran langazman pou protez bann ki sinser. Kot ou ete, Allah subhanahu wa ta'ala, li garanti ou li. نعم المولى ونعم الوكيل. Allah subhanahu wa ta'ala meyer de bann garan. Limem nou protekter, limem ki pou protez nou dan ninport kot sa nou ete, si nou sinser avek li. Me, frer an Islam, kouma? Nou dabor, lakonesans. Aprann Allah subhanahu wa ta'ala so din. Aprann ki bon, ki pa bon. Lapratik, li pou vini li. Me omwin, form sa zanfan. Form oumem, form ou madam. Lakonesans, se enn pli gran proteksion ki ena sa. Petet zanfan la, li pa pe obeisans la. Fer boukou zefor lor so konesans, lor so formasion. Montre li, met sa dan so lespri. Ou isi parey, li pa selman pou zanfan sa, pa pe koz zis pou zanfan la. Pe koz pou tou dimoun. Andoktrinn oumem avek sa Lislam. Kone ki bon, ki pa bon. Enn zour pa enn zour, ou pou aret li ou. Oubien ou pou konn ou limit. Boukou lexanp ena koumsa. Ena sertin dimoun ki mwa, mo konn zot personelman, ti pe zwe lagitar. Ler swalat, li zwe lagitar, li. Lor sime ek so mayo, li pe zwe lagitar. Sa se so pastan, sa. Li sorti ler Magrib ek so mayo, li zwe lagitar. Enn zour, apre kelke zane, apre boukou lane apre, mo zwenn li, ki li pe zwe? So sob, so labarb, so bone, tas namaz, li vinn moudarris, profeser. Mo gagn riye. Mo trap li, mo koumans riye extra, sitan inkrwayab sa. Li dir mwa, kan mo ti pe zwe lagitar, mo ti kone haram sa, mwa. Mo ti kone mo pe fer erer la. Mo ti kone mo fer gaf. Mo ti kone Allah pe ankoler avek mwa. Mo ti kone. Sa se premie kitsoz, frer an Islam, si ou form ou, oumem, ou kone ki bon, ki pa bon. Ou montre ou madam, ou montre ou zanfan, pou li fini kone ki sa ki li pe fer la, betiz, pa betiz. Nou insan, nou ena sa ti lekleraz iman la, demin sa pou ena enn remor lor nou konsians, pou fer nou regrete. Boukou dimoun inn retourne parski li ti kone li pe fer erer. Me kan ou pa kone ou pe fer erer, sa enn bel problem sa. Sa enn bel problem, samem ki apel ghaflat. Ghaflat vedir ou pa kone, ولا تكن من الغافلين. Napa vinn parmi bann ki dan ghaflat, ghaflat li dan bann, li pe fer bann malprop, li pa kone. Li fer gaf, li napa kone. Li pe viv dan zina, li pa kone. Li pe manz haram, li napa kone haram. Zame li aprann. Me finalman, kot nou pe ale ek sa ummat la, sa ummat la pe trouv dan parmi bann ghafilin. Boukou dimoun pe viv, li pa kone sa ki li pe fer, malprop. Ena dimoun al fer oumra, li pa kone ghusl obligatwar lor li. Pa pe badine sa, nou dan masjid la. Li fer oumra, savedir ena dibien dan li, me selman ghaflat, li pa'nn aprann. Allah subhanahu wa ta'ala inn sagrin li, inn kontan li plito, ki li'nn al tann de dimoun pe koze konsernan ghusl, kan apros ek madam, bizin rant dan menaz, be kan fer sa, bizin fer ghusl, inn gagn sok. Bay, Morisien? Vre sa, bizin fer ghusl? Trouve? Ghaflat, tre danzere sa. Dimoun pou fer shirk, dimoun pou anbet ou. Konbien madam gagn anbete? So zanfan pa pe gagn demann. Enn mama ki pou kone ki pas lor li. So zanfan inn ariv 20 an, pa'nn gagn demann. 21 an, 25 an, 26 an. Sa koumans, vedir boulvers li. Lerla mem Saitan avoy enn so demon parmi insan. Vini la kot Baboudji. Kot Baboudji. Baboudji pou donn twa enn posion mazik. To zanfan landime pou gagn enn Maharaja pou vini. Ghaflat, konbien madam? Frer an Islam, ser an Islam, ou petet tro boukou kitsoz pa bon dir enn sel kout. Ziska mem sertin bann lezot pret de bann relizion dir, "Eh, mousalman so madam, ki pe gagne? Mousalman so madam pli gran kliantel sorsie." Trouve? Ghaflat. E boukou ladan pieze, parski li pena konesans, li pa konn mezir sa ki li pe ale la, la. Li pe al sign so kontra dan lanfer pou leternite. Li pa pe kone li. Li pe badine la, li. Ghaflat, lakonesans tre inportan, frer. Deziem kitsoz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor, ninport kan li ti al fer konket enn landrwa, kan li tann azan, li renons. Li renons, vedir pou rant avek lafors kan li tann azan. Sa se enn de bann pli gran konsey pratik pou nou, frer an Islam, pou nou bann zanfan, pou nou bann fami, napa res elwagne avek masjid. Zame fer sa erer. Tan ki ou ankor ena kouraz, lafors, ou ena enn loto, ou panse ki tou pou normal. Kot mo pou al reste mwa? Pa pou res parmi laskar mwa, mo pou al res Grand Baie. Parski mo pa kontan dimoun vey mo zafer. Nou tou koumsa. Me selman ou pe bliye enn zour pou mor. Ou fer sink fwa namaz, ou ena enn loto, ou pran ou madam ki inosant, ou pran ou zanfan, ou al res dan enn landrwa retire pou gagn trankilite, swadizan. Wi, ou'nn koumans vini dan loto, vinn namaz, enn kout, enn kout, ou'nn rate. Me apre ki arive kan ou'nn mor? Li'nn aret tann azan li. Li'nn aret trouv mousalli li. Li'nn aret trouv panflet kozri, li'nn aret trouv tou. Sa se enn de bann pli gran destriksion ki pe atann nou si nou kontign avek sa mantalite. Koste avek lakaz Allah. Koste avek enn landrwa kot lematin ou tann azan, ziska tanto sink fwa par zour ou pe tann azan. Sa azan la, li pou trap lor ou konsians. Li pou rapel ou alord, sa azan. Ou pe get televizion, azan la pou rapel ou alord. Ou pe fer haram, sa azan la pou rapel ou alord. Ou pe negliz sertin bann kiksoz, azan la pou rapel ou alord. Azan, se enn rapel sa. Parski ki ena dan azan? Pe rapel ou devwar vizavi Allah, ou devwar vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki vedir ashhadu an la ilaha illallah. Ou pe temwagn ou langazman avek Allah ki ou pou ador li tousel, ou pou obeir li tousel, ou pa pou asosie nanye avek li. Ashhadu anna Muhammadan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou pe renouvle, ou pe rapel ou langazman ki li le model. Ou bizin swiv li. Alor donk, Allahu Akbar, ki vedir Allahu Akbar? Ou pe dir ki tou sa ki ou pe fer la segonder sa. Allah pli gran ki tou sa ki ou kapav pe fer. Pli inportan ki tou. Alor donk, frer an Islam, sa se deziem rekomandasion ki pa elwagn ou avek lakaz Allah. Napa les ou tante twaz, 10 000 roupi twaz. Li tantan sa, wi, 10 000 roupi twaz. Pie dan lo. Kapav galoupe la. Ou vann tou ale. Me pa fer sa. Ou vann ou iman osi, ou pou ale. Pa zordi ki ou pou trouv li, pli tar ki ou pou trouv li. Ou zanfan lanplas pou vinn enn mousalli, pou vinn peser. Samem tou. Zis peser. Si peser ek mousalli, alhamdulillah. Parski si so din inn konn zis lapes pwason vinn so din, problem. Oubien asiz anba tavern vinn so din, problem. Donk, frer an Islam, deziem, se ki napa elwagn ou avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Koste ou lakaz, rod enn landrwa, mem enn tigit pli ser, al laba. Trwaziem, frer an Islam, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Al-mar'u ala dini khalilih, falyanzur ahadukum man yukhalil." Sak mizilman, sak dimoun, li lor mem relizion de selwi ki frekant li gramatin tanto. Gete bien kisannla pe frekant ou. Li pa selman enn kestion etranze sa, frer. Dan ou prop lakaz, lennmi la linteryer pli danzere. Ou kapav bann deor. Sa se konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selman li pa'nn dir dimoun andeor li. Li'nn dir get bien kisannla pe koste ar ou. De dimoun kapav pe frekant ou gramatin tanto. Etranze, bizin gete ki etranze pe frekant ou, ou mem. Ou bizin kone ki etranze pe frekant ou. Ki zot pe koz ar ou. Ki zot pe partaz avek ou kom lexperyans. Ou rant dan travay, pe dir, "Yer mo ti al diskotek, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa." Fini kone enn danze pou ou sa. Oubien ou trouve, to kone la, ou pe tras enn ti lavi la, kot sa? Soz, Champ de Mars. Fini kone enn danze pou ou sa. Kifer to met parfin zordi, hein? Zordi tanto linn de miel. Andeor nika. Fini kone enn danze pou ou sa. Pou parey, pou madam osi parey. Vwazinn la vini, pe vinn kot ou, ou get sa latsann sa vwazinn la, ou fini kone enn danze pou madam. Ou bizin pran kont kisannla pe koste ar ou fami, parski ou mem komandan dan sa lakaz. Bizin kone, komandan li bizin limem, li bizin vey lor limem, li bizin vey lor so lakaz. Me enn de bann danze ki pas inapersi, se sa lennmi a linteryer. Ou prop fami, ou prop frer, ou prop ser, ou prop belser, ou prop bofrer, ou prop kouzin, ou prop neve, ou prop nies, kapav vinn enn destriksion pou ou, pou dounia, pou axirat. Vey lor la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, fer atansion, parski ou pou viv kouma li viv si ou gagn frotman li. Ou pou vinn parey kouma sa dimoun ki pe asiz kot enn forzron, swa ou pou santi pi lapousier, lafime, swa ou pou brile. Forzron, vedir enn etinsel pou bril ou. Asiz kot marsan parfin, swa ou pou gagn, vedir ou pou gagn sa parfin agreab, swa ki li pou partaz enn tigit parfin, ou pou dir ou goute, ou pou benefisie kiksoz ki bon. Alor sa se trwa de bann rekomandasion ki nou kapav dir azordi, frer an Islam. Lavi difisil, paradi difisil pou gagne. Lagidans lor lavi pou viv drwat, bien difisil. Bizin boukou zefor, bizin boukou sakrifis, parski akoz samem ki Allah inn kre nou, akoz samem Allah inn anvway nou lor dounia, pou nou fer sakrifis, parski enn sakrifis ki vo lapenn pou gagn axirat, me axirat la pa fasil pou gagne sa. Bizin boukou zefor. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou tawfik, protez nou, nou madam, nou bann zanfan, nou bann fami, nou mama, nou papa. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.